annal hayawana idza saluha jilduhu hala hayatihi famuraratal maut asyaddu minhu alfamar. Andai memilih ketahuan idap dengan sakit sakaratul maut seno, bahasa Nabi Idris, niscaya sakitan isi hewan nggih bembek atau tiang pelunggum sami manusia telukik lendong waktu masih hidup 1000 kali sakitan Malik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man walah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaqan nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Yang dewek tiang hormati dan muliakan para jamaah di saara ele niki nggih tanak kaken Respang nggih, mudah-mudahan kesolaharan niki bararan bandara nggih, bararan napiaran balap tu Malaysia nu lapangan Sepang. Nggih, mudah-mudahan pelunggum sami kicanin selaput niki kicanin sehat wal afiat. Mudah-mudahan segala hajat dan niat pelunggum sami malam niki mudah-mudahan terkabulan sida-sida Allah Subhanahu wa taala. Marilah tiang pelunggum sami sebelum niki tiang nggih ya sarang-sarang pelunggum sami iring pelunggum sami tunas bacaan suratul Fatihah khusus tipa almarhum nggih Hama Riyani. Mudah-mudahan beliau tekicanin sida-sida Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan kuburnya, diluaskan kuburnya. Mudah-mudahan diturunkan rahmat dan maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan masuk surga bighairi hisab. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, yang dewek tiang hormati para jamaah, para tokoh penggelinsir, mami laki, mami bini. Singkatnya jamaah tiang satiang kangen cintai karena Allah Subhanahu wa taala. Marilah tiang pelunggum sami sarang-sarang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap kalimah hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Bersolawat tiang pelunggum sami sejenak tipa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan membaca salawat nur nggih. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadan Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam salawatullah ka sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah ka sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan berkah salawat yang pelunggum sami tipa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan mau syafaat, mudah-mudahan mau pertolongan sareng deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih para jamaah zikrullah, jamaah laki alian jamaah bini yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih para jemaah jarin ile dalam suatu riwayat niki tercerita niki si nggih sebinean deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki riwayat ile baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari nabi bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lemak tiang pulunggum sami tatkala tuah meninggal dunia, nggih nyawa tiang pulunggum sugul lelek tenggorokan tiang pulunggum sami. Maka para jemaah tiang pulunggum sami niki nggih pasti tiak idapan, pasti tiak rasain saaran sakaratul maut niki. Ya manik desida Allah Subhanahu wa taala, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap sabdai nyawa pasti naida perasa saaran kematian. Namun tiang pulunggum sami sama sirup niki ya terasaan masih saaran mati niki nggih. Lagu tiang pulunggum piran tia rasaan waktu sakaratul maut. Namun tajrita atisi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demin tiang pulunggum sami sugul nyawa teniki lek tenggorokan tiang pulunggum sami. Maka para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu sekali tiang pulunggum sami niki terbuka kelambi enta. Pakaian searak lek tiang pulunggum sami, cincin kalung tiang pulunggum sami niki terbuka isi karib kerabat niki nggih. Tiang pulunggum sami bedoem kalung yang terbuka, bedoem cincin yang terbuka, bedoem tiang pulunggum sami perhiasan selapu niki yang terbuka. Nggih dinarak ya terjauh tiang pulunggum tamu jok liang lah laha.
Nah di minuah terbuka tiang pelunggum sami nggih kelambit selapu pakaian niki terbuka para jamaah di metuah meninggal dunia mo ele terjauh tiang pelunggum sami ojok tau asa tepandi. Elek waktu bahasan desida Nabi SAW tepandi tiang pelunggum sami si semetan jarin saya pandi eta. Mun mama tepandi si mama sanina tepandi si dengan ni nina. Maka waktu tiang pelunggum tepandi niki bekuih nyawa roh tiang pelunggum sami. Sak nyawa niki bekuih para jamaah denarak tiang pelunggum manusia dengahan kecuali sak dengahan niki adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala barantan nggih manok, barantan sampi, kau jaran yang selain tiang pelunggum kancit jin. Lah ia bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila tiang pelunggum sami niki para jamaah demi tuah terbuka pakaian niki metejauh ojok taat satu pandi niki bekuih jenazah bekuih napiaran roh nyawa tiang pelunggum sami. Apa nin bekuih nyawa tiang pelunggum sami? Wa idza asabba alaihi alma nggih maka tiang pelunggum sami demete koluan doang air niki ya apa nin bekuih nyawa niki para jamaah ya ghassal as'aluka billah nggih dengan sapandi kunin tiang pelunggum bekuih waktu sat tiang pelunggum sami tepandi niki dengan sapandi nendek keras lalu tiang nendek keras lalu entan buka kelambik pakaian. La tanza'u siyabi birif'in nggih birifqin wahai dengan sapandik adengan tan buka kelambik mun bau jak adeng-adeng entan lemah lembut entan fa inni sa'ata qad istarahat min majadzibati malakal maut engan seunin roh niki bekuih waktu tiang pelunggum terbuka pakaian niki engan sakit lalu awak seni ye unin napiaran tiang nyawut bekuih niki sakit lalu awak tia waktu sak tercabut nyawa baru isi malaikat maut. Demen sogol nyawa tiang pelunggum si sakit luar biasa para jamaah. Tercerita atile zaman Nabi Musa alaihissalatu wassalam, Nabi Musa, Nabi Isa niki tahun Eropan dengan sawah mati. Ile zaman Nabi Musa niki para jamaah kaum Nabi Musa apa ni wahai Musa, wahai Isa, tahu Eropan dengan mati atau ndek? Ia bahasan kaum ia unin kaum Nabi Musa, Nabi Isa dan kaum Bani Israel. Maka Nabi Isa niki berbahasa amun ia sebab dia beriman percaya jak Allah Taala jak mai had buktian dan bahasa Nabi Isa muarak kebetulan dengan mati onek kelemak niki mu ia bahasa Nabi Isa berdoa nunah jak Allah Taala nenek kaji bahasa Nabi Isa ican gamak mayit seni bangkit tuis manik di bahasa Nabi Isa jak Allah Taala mu dengan izinmu ya Allah ican mayit niki tuis adin saya isi nak percaya umat ki Allah jok pelungguh tekican dengan niki irup barak duan sak biasa apa nin kaum meniki para jamaah lah Nabi Isa nin Isa nin kecekat menyeher runin ti nggih mu apa nin apakah beriman menani jok Allah Taala bahasa Nabi Isa nekman beriman julu unin dengan saonek kelemaan mati unin ti. Coba aneh tahu bangkitan dengan satu dalam kubur unin. Amun ye simak percaya bahasa Nabi Isa jak ya gawe en. Akhir lalu tetenak Nabi Isa jak kubur sakwah toak niki, sakwah lain dengan niki mati. Apa bahasa Nabi Isa? Ya qaumi ikhtaru ma syi'tum. Wahai kaum bahasa Nabi Isa kubur sampai bangkitan malik bahasa Nabi Isa. Coba kubur saat ni tertejuk supaya kubur niki wah bibelumut niki para jamaah. Men berdoa Nabi Isa ya Allah irfan bangkitan mayit seni ya Allah bahasa Nabi Isa. Mu sekadar berbahasa Nabi Isa kum bahasa Nabi Isa biiznillah mayit bahasa Nabi Isa tuis bangkit elek kubur dengan izin Allah. Mun tuis mayit niki para jamaah elek kubur senggitan ulun iman barale pelam-pelam niki. Modemin datang atas para jamaah deman percaya kaum Nabi Isa niki.
Moyang pen berketua Nabi se, wahai mayit bahasa Nabi se, ma ismuka saya aran msida, ismi Sam ibnu Nuh, aku ni aran Sam anak si Nabi Nuh. Mundu kam sanah anta mayitan wa pira tahun mah mati, mundu arba'ati ala fi sanatin wa 4000 tahun ku mati huni. Pira kelain tu kuburan 4000 tahun. Mewah kelaim terkuburan doang 4000 tahun. Waktu tua namnani laik waktu masa sakaratul maut berbeda. Wa kaifa wajadta muraratal maut, berbeda waktu sekarat. Apunin berjawab mayit niki, mundu arba'ati ala fi sanatin lam yazal minni muraratal maut. Wah 4000 tahun nak mati ndek mantelang ya ida pensaran sakit sakaratul maut. Bayangkan si sakit pensaran sekarat niki 4000 tahun kelai yang tertukar di mantelang ida. Ya ampun, para jamaah nyocok pantas dengan sak mati niki, para jamaah bekuih bekarah nyawa tiang pelunggum sami demen tiak terpandik niki. Ya unin dengan sak napi terpandik niki para jamaah bekuih. Ngapa arah niki rohan mayit niki, mayit yang pelunggum selaput niki. Ya Ghassal, dengan sapandik as'aluka billah, gih Allah antanza'u siyabi birifqin, adim saadengan tan buka kelambing, adenan tan buka pakaian, adengan tan buka kalung cincin nek engan sakit lalu saran jasad dia waktu sak baru tercabut nyawa isi malaikat mau. Nah niki para jamaah, mau malik tiang pelunggum sami di minah terbuka pakiat niki, mau terus yang pet lalu terjauh ojok tau asa terpandik. Demi tiang terpandik niki lemak waktu sak mati niki para jamaah malik kan bekuih nyawa tiang pelunggum sami. Apunin bekuih nyawa tiang pelunggum demi terpandik niki para jamaah. Nggih. Yunin bakui wa idza asabba alaihil ma, apabila tiang pelunggum tersedokan air mutalele tiang pelunggum sami jasad niki si air soha kadzalika, maka mayit nyawa roh tiang pelunggum bakui fayaqulu, apunin nyawa tiang pelunggum, ya Ghassal as'alu billah la tusabba ma'aka harran wala taj'ala ma'aka harran wala baroda. Dengan sapandi kunin mayit niki nggih para jamaah hunin roh nyawa tiang pelungguh bekui nende baik pandik kisi air sanyat lalu, nende baik pandik kisi air sangat lalu. Engan para jamaah waktu tiang pelunggum sogol nyawa niki para jamaah kalah idap tegalah isi pedang 1000 kali. Ya idap kesakit saran sakaratul yang pen berbahasa para jamaah sopok Nabi niki ada Nabi Idris, Nabi bahasa Nabi Idris niki anden mele tahun idap dengan mati niki bahasa annal hayawana idza saluha jilduhu hala hayatihi famuraratal maut ashaddu minhu alfa marrah. Ande mak milik ketahuan idap dengan sakit sakaratul maut seno bahasa Nabi Idris, niscaya sakitan isi hewan nggih bembek atau tiang pelunggum sami manusia telukik lendong waktu sak masih 1000 kali sakitan malik. Ande nak tiang pelunggum telukik lendong terburak barak bembek niki waktu masih hidup, maka sakit tensaran sekarat niki asyaddu minhu alfa marrah. Sakitan isi tiang pelunggum sami sak terburak barak bembek niki 1000 kali. Berbeda sakit naran terburak niki bu. Bayangkan aneh tiang pelunggum sami makin tekik doang kesakit. Apalagi tiang pelunggum sami ya terburak. Namo ia idap kesakit yang pen bekuih mayit niki waktu saat terpandik niki. Apunin bekuih mayit tiang pelunggum sami niki nyawa tiang pelunggum sami. Nendek pandik kisai senyat, nendek pandik kisai sepanas. Engan kembik ia sakit lalu nyawa dia, ia sakit lalu jasad dia. Yunin roh tiang pelunggum sami. Lagu tiang pelunggum sami kan ditahun apa-apa apunin ditahun. Lemak mut mati jak ia daitan doang si tiang pelunggum sami. Niki yang pen para jamaah bahasan desida Nabi SAW ida pen sat tetetek kisai setetek niki dengan sak mati niki bahasa Nabi setetek kai itri tipa awak waktu terpandik niki sakitan isi tiang pelunggum sami tegacak isi pedang 1000 kali.
Kesakin satu titik isi air setitik niki. Nah ia ampen sajari tukang pandik mayit niki nendek yang pulunggom sami. Aparan pandik dengan keras-keras ada ngentang. Ni menosok komak baran apa bade niki. Nah mati unia niki. Dengan ampurayan para jemaah dakan so mati niki beridap dengan sak mati niki mayit niki masih beridap. Nama demen tiang pulunggom sami para jamaah demen tuah tepandi tiang pulunggom sami muyam petiang pulunggom sami ya lalu tebokos. Nggih, ya lalu tiang pulunggom sami demen tiak tebokos niki para jamaah malik ke tiang pulunggom sanje ke tepandi niki baru demen tertolengan naik bekuih mayit niki. Mungkin demen ya napi aran tepandi terkola naik mun tertosok mayit niki kan. Demen tertosok mayit niki waktu sak terpandi malik kan bekuih. Ya ghassal, ya ghassal. Wahai dengar sak pandi kunin mayit niki, la tamassani qawiya. Nende keras lalu entan osok. Nende keras lalu entan apa rano. Sabun kunin dia. Biasa tiang pulunggom sami kadang-kadang dengan sandik tahun zaman paran dek sakit mayit niki. Nggih, yang pen hati-hati ibu-ibu atau bapa-bapa sejari mandian niki nendek keras lalu entan nak osok. Fa inna jasadi majruhan bi khurujir ruh. Yunin bekuih tiang pulunggom sami nyawut niki. Karena sakit lalu jasad dia isi sebab sasugulnya nyawa yang penadeng-adeng entan panding. Faida faragha min ghasluhu. Apabila selesai tiang pulunggom terpandi wa wada'a fi kafanihi muyam petekulu oleh atas kain kafan. Modemet tikulu oleh kain kapan tiang pulunggom sami malik kan bekuih mayit niki. Nggih, mo terus tiang pulunggom sami mulai tertali. Nggih, mayit niki mulai le apa ra niki? Mulai le naen, mu terus le embetan tertali dah. Ele tiang te jengkun masih tertali nggih. Mo demen tiang pulunggom sami tertali ele paling atas niki apa ra? Ulut niki para jemaah. Moyonin mayat niki la tushaddu kafana rasi hatta ara wajhu ahli. Yunin mayat niki bekuih demen ya tiang pulunggom demen tertali naik niki demen tertali terbokos tertali ele papa apa naik tu bawa naik terus ele menet papa hanu ota jengkut terus ele apa rantian terus ele belum kan. Nah demen ya tertali tiang pulunggom sami pocong niki lek paling atas niki moyam pembekuih malik mayit niki atau roh niki tiang pulunggom sami. Apa ni roh niki bekuih para jamaah? Nggih tiang pulunggom sami dengan sak bungkus dengan sak kapani kunin la tushaddu kafana ra'si hatta ara wajhu ahli. Nende gama anu tali apa rantia? Talian uluk tia unin adik sak mau telek ruan keluarga julu unin ti. Adik sak mau telek keluar yang petiang pulunggom sami mut taliin mayit niki jawab-jawab atas julu nggih. Obah-obah adik julu obah-obah. Nah niki para jamaah. Nggih wa auladi wa aqrabai adik satelek ruan anak jarik salite boya kadik tarun karib kerabat kadik tarun keluarga sai salite boya kadik molah kita asa terakhir kali. Yunin tiang pulunggom bekuih waktu sa tebokos tiang pulunggom sami. Nunit bekuih para jemaah. Fa inna hadha akhiru ru'yatahum fa innal yawma ufarikuhum wala arahum ila yaumil qiyamah. Yunin mayit niki bekuih para jemaah. Engan sanani terakhir kali karena tele anak, terakhir kali kia tere menantung, terakhir kali kia tele selapu keluarga. Nendek bayi tali kedet-kedet tak apa niki ulu katuk tali saelek ulu. Yunin mayit niki bekuih para jemaah. Mo terus demen wah tiang pulunggom jari si tebokos demen tuah tebokos niki mo tetama ojok kurung ba faida
faida ukhrijul mayyit min ad-dari nada billahi ya jama'ati la tu'ajjiluni hatta auda'u dari wa ahli. Yunin Malik dimin tiang pelunggum sami makin wah tak terbokos wah terpandik wah selesai mutatamak jok kapan dalam keranda niki mulai tersugulan mayit niki tiang pelunggum sami terbacaan salawat Allahumma salli ala Muhammad terus terbacaan salawat demit tiang pelunggum terpungguk mayit niki apunin tiang pelunggum sami berkuih faida akhraja nggih faida akhrajal mayit minad dari nggih nada billahi ya jama'ati la tu'ajjiluni hatta auda udari wa ahli. Apunin mayit yang pelungguh berkuih waktu sak sogol balik dengan sajauh jok kubur la tu'ajjiluni nende aru lalu entan jauh kadang-kadang antan engan nani terakhir kali ka telek baling terakhir kali ka gita ruan balik terakhir kali ka gita keluarga terakhir kali ka telek ruan anak jaring iyo nin tiang pelunggum sami. Nah lagu mendengar saat tiang pelunggum pacu lalu ngaji, pacu lalu tuntut ilmu barantan pelunggum sak mangkin niki jak ndek barak niki onim. Apa nin tiang pelunggum sami mensolah pegawaian ajiluni dengan sajauh jok kubur jok masjid taruan tanunin melet lalu dait saran nikmat tu dalam ko lagu amun sebalik para jamaah dengan saya bawon dunia dan mele lalu ngaji si repot si harta benda repot din wah bani belen balen para jamaah demen lalu terjauh jok masjid tapunin bekuih nyawa niki la tu'ajjiluni adengan tan adik molah telik baling kunin serembat isik balik. Na'udzubillah summa na'udzubillah min zalik yang pelalu ngaji entan belen balen tibu engan mut mate niki at belen doang dunia niki sandit man belen dunia niki silap belen balen dulu. Nah iyo ni bekuih tiang pelungguh memparat dia bekuih waktu saat tiang pelungguh lagu dengan manusia sat monggoan din dengah niki serembat isik balen nangis sedih tiang pelunggum sami naniak bilin balik sa solah ti la ia sebab kendek lalu ngaji sik demen lalu tunggu baling ia sebab kendek lalu ngaji sebab kesak repot isi dunia memangkin yang bilin si tiang pelunggum sami yang ped bekuih hojok dengan sak jauh jok kubur sak ponggok niki dengan sak jauh jok masjid adengan talampak uni. Na'udzubillah summa na'udzubillah min Mudemin tiang pelunggum sami terus para jamaah wat terjauh jok masjid tiang pelunggum sami demit wat terjauh jok masjid makin muat tersalatan tiang pelunggum sami demit tersalatan niki Malik tiang pelunggum sami bekuih apa ni bekuih tiang pelunggum sami para jamaah waktu sak sembayangan tu dalam tu masjid insyaallah lemak sambung Malik